Gitu. Ini dia. Bagus. Eh, bilangin juragan lu ya. Gak gampang mantan gue. Waduh. Yang lu. Mata pembantu iya lu. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Jadi pengantin cari menantu. Eh pas kuping apa biar terang hadapin dulu jago-jago sini satu persatu. Jangan kambang palang pintu itu palang rel kereta api itu begitu. Maksudnya bang? Kalau abang mau kayak begitu sampai mana air turun bang? Bang, bintang bersama air ditulis 1001. Berapa banyak abang punya jagoan, terpaksa jagoan juragan gue bakal ngadepin satu persatu. Emosi urusannya nih. Mabok-mabok. Apa? Emosi. Lah, boleh gue serang. Emang boleh tapi salah ya. Ayo mau tahu jagoannya Bang Abi. Ayo maju. Hah? Maju. Maju. Jadi lu palang dadanya. Palang pintu, palang dada. Oh, kapok. Ya lu mau palang dada mau palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada bisa ngalahin. Lu jawara? Lu mah tukang drama di TV. Eh, Bang maju bang, bang galak banget, banyak maju. Lalu cuman bisa ngoceh doang. Gua pikir mau maju. Lagi capek gua. Tenang, ada dia. Oh, Pegangan. Pegangin. Kalau efek. Eh bang, lu nggak takut sama dia bang? Kemarin, kalau bisa semua masuk ke jurang, cuma dia doang kagak bang. Oh, sakit. Iya. Sakit. Kalau mati. Kagak, habis kagak ngikut ya. Bang, bulan doa jangan dihitung pacar lawannya kapan. Lu sama arwahnya Bang Pitung orang Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Waduh. Eh dia disegangin badan asal-asalan banyak preman saya kejar mati pelan-pelan. Waduh. Sakit bengek tuh preman. Mobilnya jatuh. Ini lawan Bang Abi. Udah. Jangan banyak-banyak. Kenapa? Banyak dikit bayarannya sama. Buset. Ada lagi? Lu ngomongin bayaran tadi juragan lu udah transfer. Tenang tuh juragan lu lagi baru kantor. Oh, mau nyawer. Enggak, baru kantor lah. Ya tenang kalau mau juragan gua, ada itu rokok sesot dilempar. Eh, kasih lu jangan bikin malu juragan. Kasih tahu, kasih bang. Ayo, Juragan. kasih tahu. Kasih Lanjutin kagak nih? Nih anak gua juragan gua yang bakal wakilin. kasih tahu. Kasih tahu. Permainan orang sini. Kasih tahu bang. Bang, sabut kiri, sabut kanan, belajar silat di kelurahan. Gua angkut sama lu punya permainan nih, sedikit gua punya kebolehan. Gua pengen tahu. Gua pengen tahu coba lihat. Lu mau lihat? Lihat. Liatin. Ya. Hop. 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 Dah cukup. Udah jangan banyak-banyak. Lah, kenapa? Aspalnya sakit. Gua injek sakit banget. Kalau mau juragan, juragan kemarin ngajarinnya nginjek apaan emang? Apaan? Nginjek apaan? Ada lu yang kayak begitu? Pegang. Ini panjang nih. Juragan terusin kagak nih? Lanjut, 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 lanjut. Amplopnya tambahin. Kasih juragan amplop kosong. Eh, lu jangan minta amplopnya dong. Isi. Mana jagoannya Bang Abi? Bang. Maju sini. Maju gua. Lu, gua juga ogah deket-deket lu, gua geli. Naon, Bang? Pegangan. Iya. Patet lo ke depan lu. Lawan. Lawan. Eh, lawan. Ditabokin lu ketawa. Ketawa lu. Masa kebobolan lo? Eh, sekarang gua tanya, Bang Abi ada perlu apa datang ke tempat juragan gua? Gua pengen duduk nyamperin nih ke pelaminan. Oh, jadi Bang Abi pengen dudukin di pelaminan? Iya, ngapa lu? Bilangin Bang Abi nih, hari pelaminannya gua tebang. Waduh, gua duduk di ambang. Bilangin Bang Abi, hambalnya gua gulung. Nah lu. Buset, gua duduk di bangku. Bangkunya gua tebang. Nah lu. Lu palang pintu pakai kuli lu. Eh, udah pakai lama-lama lo lihat air netes. Gua tahu air netes. Ayo, Nggak apa-apa. erosi gua. Erosi. Ayo. Oh, gua nggak kagak bisa ngomong. Bang, lu kenalin nama gua Jamal bin Ali Topan. Di kampung gua lu tahu gua yang paling tampan. Ngomong di depan gua yang sopan, jangan sampai lu kebungkus sama kain kapan. Cakep. Goblok, kapan? Yang kayak begini mah mati nggak apa-apa, jangan dikubur. Duit salawatannya kumpulin buat DP motor. Udah ya. Lu mal kayak nyumpain banget lu mampus jalan lu. Bini lu 3 udah mati semua. Gimana nggak mau Setiap kawin sama lu apes. Pasang. Pasang. Ayo. Ayo. Lanjut. Lanjut. Kasih tahu. Kasih tahu dia, Bang. Ayo maju kasih tahu. Gua nangis kalau hilang. Kasih tuh. Gimana Bang? Bang Didi udah boleh masuk belum? Enak aja lu masuk, pengen lu pulang dong. Bang, gua nggak bakalan pulang sebelum Bang Didi ketemu Po Ija. Apa? Po Ija. Ini Po Ija? Iya. Ini pengantin? Iya. Dari kecil gua rawatin ya, udah gede pengen rebut. Enak aja lu. Siapa yang ngerawatin? Gue. Emang lu siapanya? Ya, orang kampung ini tahu siapa gue. Waduh, siapa? Lu siapa? Bang, kenal Bang? Kenal kagak? Kagak. Kampung sini kenal, tanya pasar mana yang kenal gue. Waduh, tanya Bang, kenal. Ini kenal. Kenal kagak? Kagak. Oh, kenal. Lu gembel pasar. Buset, gembel gasar. Yang mampang beli palu. Ya, ya. Jangan lupa beli gue. No, lu. Bilangin juragan lu ya, gak gampang dapetin mantan gue. Waduh, Bang. Dengerin, dibilang mantan lu. No, bapaknya mau ludah. Wah, bolak nih Bang, mantan Bang. Bang, gulali gula Jawa, mie kretek, ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Waduh. Bang paling enak makan ikan penyet. Ya, Cuci mulut ya, ngobrol. ya. Lu katain muka gua kayak ketek monyet. Nih banyak ibu-ibu minta di sini minta gendong. Tuh. Keluar juga tuh Bang Abid. Kangean. Coba lihat. Coba lihat. Aduh, aduh. Tadi rokoknya jatuh. Oh belum, ini dari juragan masih ada. Tenang, rokok filter udah ada. Yang merahan belum? Tung, tung, alang, Ya, belum. tung, tung, alang, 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 alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang terus gua tenang mati tentang muka lu gua tutupin kutang. Gua pengen tendangan dia. Wah, Bang Abid nggak jadi masuk. Ini dia. Ya bilangin juragan lu ya, gak gampang mantan gue. Waduh. Mata pembantu iya lu. Bang Abi nggak apa-apa Bang Abi. Dia bilang mantannya, entar malam dia lewat tabrak pakai motor ranking. Bang, kalau udah siang jangan kalian mabuk. Kalau udah mabuk lagi, terus terang ayah udah kagak mabuk, mendingan abang yang lawan sendiri. Saya. Lanjutin Bang katanya. Lanjutin. Iya. Yang paling enak di sate, Iya. ini Keramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong jangan kata-kata. Pokoknya jangan mati. Harus boleh aja. Awas. Kalau berantem harus nih. Pak RT, ini sih berantem yang pisahin. Wah. Ya iyalah. Udah. Lu dari samping lebih 100 kucing doang. Juragan, jatuh nih juragan. Tenang, masih ada lagi. Kasih, kasih, kasih. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.